Ekipa konjunta husi Forsa Tarefa F-FDTL ho PNTL sei fó seguransa ba eventu nasionál sira iha Timor-Leste. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, kinta ne'e hala'o formatura konjunta husi Forsa Tarefa F-FDTL ho PNTL, hodi responde ba rezolusaun governu númeru 44/2025, loron 12 fulan Setembru, kona-ba kria Gabinete Interministeriál Jestaun Krize, ne'ebé foin lalais aprova ona iha Konsellu Ministru. Liuhusi diskursu, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Falur Rate Laek afirma, formatura konjunta ne'e ho objetivu atu garante seguransa no kria pás durante eventu boot sira iha rai-laran. Momentu ohin reprezenta sínteze institusionál ita-nia nasaun joven, ne'ebé inkorpora iha forsa tarefa konjunta ne'ebé dezeña atu garante dame no hakmatek durante períodu krítiku sira iha ita-nia vida nasionál. Diretiva polítika ne'ebé Konsellu Ministru aprova la'ós de'it dokumentu administrativu ida, maibé marku estratéjiku ida ne'ebé reafirma ita-nia maturidade institusionál. Iha kontestu ida-ne'e, ita hetan tan responsabilidade adisionál ida. Liuliu, hafoin adezaun istórika Timor-Leste nian ba ASEAN iha loron 20 fulan Outubru iha Kuala Lumpur. Forsa tarefa konjunta entre F-FDTL no PNTL la'ós de'it reprezenta estratéjia operasionál ida, maibé simboliza unidade nasionál. Ita-nia trajetória nu'udar nasaun ida hatudu ho klaru katak susesu iha pilár fundamentál tolu: respeitu, adezaun rigorozu ba kadeia de komandu, no kapasidade atu servisu hamutuk. Prinsípiu sira-ne'e, ne'ebé forma dezde tempu eróiku sira luta libertasaun nian, kontinua sai ita-nia matadalan institusionál prinsipál. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hatutan, ekipa konjunta husi forsa rua ne'e kontinua halo kooperasaun ne'ebé di'ak, nune'e bele lori susesu ba instituisaun rua ne'e atu garante seguransa iha rai-laran. Forsa rua sei halo movimentu hodi hatudu ba ita-nia komunidade sira katak sira prontu para atu nune'e hodi halo servisu tantu iha preventiva no mós represiva ba situasaun sira mak mosu. I importante maka ne'e servisu hamutuk, ohin mensajen husi Sua Exelénsia Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL katak servisu hamutuk maka importante atu nune'e bele lori susesu ba iha operasaun ida-ne'e. Gabinete Interministeriál Jestaun Krize hanesan órgaun foun ne'ebé sei responsavel ba koordenasaun no definisaun termu sira kooperasaun interministeriál nian iha situasaun risku grave ka ameasa ba seguransa nasionál, atu nune'e bele salvaguarda orden, seguransa no trankuilidade públika, nune'e mós garante atuasaun konjunta no koordenasaun husi Forsa Defeza, Forsa no Servisu Seguransa, no mós ajente sira protesaun sivíl nian. Lúcio Correia, GMN.